Eve is Mr. David Gannon, múna Meánscoil Gharman in Contae Loch Garman, agus táman seo nniuigh leabhar faoi gearchomsa Chorpaidicus den tasta sóisireacht agus conas a churmar a bhaid mé in orscoil. Dús just bhí mé dhéirí leabhar faoi cóhéacs na scoile, go bhfuil gá chéad chuig a dalta ann, gur mis an taimúnteoir Chorpaidicus sa scoil, go bhfuil iPad núsáidigh na daltaí agus dá bhrí sin tá scoileanna maithe technoliaachta acu. Tá aspanna áisina a gcuin leistigh, níl aon spás a gcuin taobhistí úsáid mu na pasáistí, ach tá an scoileanna faoin túa so dá bhrí sin tá roinn spás taobh muid dúin, agus dá bhrí cumála sin tá takeíocht a gcuin ón bríomhad a chun rudaí a chur bhain. So ar an géadal síos feic tú ar bhliain ar plán trí bliana atá ann agus ar dús bhí mar smaoinemh ar céanáid a hiig MRB agus AFMA fada I gcomhthéacs orscoile. So an chéad rud a fiochmar ná ag tús an darbhlín le haid lúclasaíocht. So fiochmar lúclasaíocht ag an aimim sin de tuisciúil mid an bre ar an aimimseir I mám fór agus therefore nach mín sé ro ór agus gúil siad in ann rudí dhéanamh taobh muid. An úsar sin níl brú mór arthú le MRB eilena a bhfuil le teacht le linn an darbhlín. An dar óra fiochmar ná in dhéag na nullag agus a tríomhlín, tuis go mbíonn daoine ag leabhar faoi sláinte agus fáine in dhéag na nullag go minic bíonn siad in an rudí a dhéanamh ar scoil agus taobh muid den scoil so ní bhíonn tionachar comór leis an aimimseir ar an rud sin. So an dar rud a bhí a gcuin ná sreatha 1 agus sreatha 3. So an slí bhfuil mid ag bailú eolais den MRB agus an AFMA fada ná ar dús le haid lúclasaíochta, tugann siad fís lena iPad féin nó fáin siad ceann úmse so go háir mátá rás rit ann bíonn trúr nó cethir ann agus bíonn mé ghlacha físe de gacrad agus roiinna mé lo. An sin roiinna an task lo a rifos so seo just Microsoft Word agus rud an clóta chur é seo isteach ar an dáta seo agus freigar na ceisna seo roiint nudna atá ann ó héh machnamh de chunas gur féile ó machnamh dhéanamh. Agus an sin seoin siad arás cúmsa é I bharm físe PowerPoint cló nó lábhscríopan nó eile agus tá físe sin in italics tuisc go dagan fórmhór dó I bharm físe tá sin níos éasca orthú an físe chur isteach an iMovies agus sin leabhartló tá na scoileanna maithe acu luigh mé gúil iPad acu le tamil sa scoil. Freisin an MRB dó chur acmhanna ar san na sláinte agus na fáine tá an ceann seo really analog atá I gceist, so fáin na daltaí leathanach agus bíonn cópbog ar rifos tá an cópbog acu tuisc chun mé na ráló má chailann siad é nó tá sé go ar do rifos. So scríbann siad ar nó clón siad isteach ar an rud agus an sin tugann siad ras domsa é go physiciúil nó is féidir le é heola trí rifos cúmsa an éasca. An dá rud seo áfach is féidir iad a bhogad go Teams, Seesaw, Google Classroom agus le ganstro. So faoi láthair tá méid obair ar MRB a dó len an dramatán níos sa darbhlín déananig siad é ar Teams mar úsáid mid Microsoft Teams is go. Bíonn deachreacht acu áfach le machnamh I gcónaí le na daltaí so bí mé ag forbert na scoileanna machnamh sin go minic so luigh mé gúil takeíocht an bríomhide agus íocann an scoil as bus sa chéad blin dul isteach go dtí hala áitiúil chun na ghlacaíocht dhéanamh ar feadh tamil so bí mé na fearra amach le haid rudí maithe ann agus ag cuma rudí a grúpaí beaga an teimar fad. Bíonn siad ag géimirt eitfeile tugam fís ag tús rang a 1 agus an sin taspáinam an fís sin ag tús rang a 7 tugam muid an sin fís eile I rang a 7 agus den muid comparáid idir an dá rud ag fécintar dul chun cí ó héh scoileanna rialacha taithí sa cluiche agus le héad. Bíonn siad ag déanamh tástáil fáine sa chéad blin agus sa dara blin so dá bhrí sin bíonn orthú píosa féin bhacna a scríbhanna dí gach ann. Agus ó héh sacrte bíonn muid ag múna sacr trí I dtacais sport so dá bhrí sin bíonn ar gach éireann machnamh a dhéanamh ar na rudí a rinneidir an teachtain sin an scoil siad chur fioslann a rudí písa ar físa. Na buntáistí atá ann domsa sa scoil mar bhúinteoir cúpla rudí tá takeíocht anmhaith ann má tá tú ag déanamh an MRB ní gádaid ach fécinn ar na tróracha atá ann le haid measúnú agus tá gach rud ann tá measúnú an dit agus tá sé an éasca é chur ar fáil. Tuis gur mis an tain múinteoir sa scoil bhí arm sa nascanna a crothú le scoilna eile sa counter chun an AFMA fada a dhéanamh agus tá sé sin antaú le haid rudí eile má tá arm sa gearán a dhéanamh nó má tá fáib eile a go má tá ag teachta níos sa rud. Má híon féin ghfuil caighdeán múinteoirte I bhfad níos fearr dá bhór agus ghfuil caighdeán fáilime I meas na naltaí níos fearr dá bhór freisin agus
sa siomar fórna tá ard an ábhar áirithe sa siomar fórna cloisean múinteoirí eile go bhfuil measúnaithe a dhéanamh agus bíonn múinteoirí níos muile ag tógáil ag iarraí daoine a thógáil ó rang chorpaidicus tuisnach rang acadúil é. Do na daltaí, tuigeann na daltaí níos mó gur ábhar leithin é chorpaidicus in ionad sport agus tagann a lán dalta isteach sa chéad bhliain go háir ag ceapar gur ionan sport agus chorpaidicus. De bharr an tuiscin sin bíonn ráirtaí ghlacha an ort, mar tuigeann gach duine nach é sport má tá muid ag imar soccer is cumaill faoin bheabhlaim sa soccer tá muid ag feicin deir cumarsáid agus daoine ag obair le chéile agus ag taú lena chéile agus ag feabhlaim na rialacha in ionad díreach ag imar soccer amháin agus freisin do na daltaí tá tuiscin de bhd níos fearr a chu faoi cadamhbheoch ann le haghaidh chorpaidicus má tá si déanamh líomhann ar PE. Naingil sé stingin na gcuine go fóil ach tásúla go méid sár bhd. So sin muidine ag chur an gearchúrs i bhfeidhm Meánscoil Gharman gur míle maith go as éisteacht liom.